borito korokanga osteoporosis na boro buno borwire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na arororo nkorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amaroire andamange na inda marioga ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora marioga anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusia China asamange bakeresimi ase namba 0717176383. HK International Medical Center. Your health is your wealth. Omugusi bono lishirika lya ubwanjete lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakoretero bokorere bwaye gucange nasore tutarere imiye nyombe lya Uhuru Towers lirongo litangani ase bale kuruchinsemo cya Kisiko genda Kisumu agene nyumba ya M Taylor ilio tunyara ko batogusangamo naye na gukina nebunegisaku kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyamwa mugusi. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyoma inyangi usuko kwa kuyomino emijega bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asirigo lidio gotukutera ninchwe omurikiri wiye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi wigoro igeti byetibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikiriwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726 Yobomboli umwanone kiririjane Siriki na mirongo hebere na inyo mutinyi no yoga tatu mwaka no yoga chirubere mirongo hebere ni tano mo oncho muligerinde no kwigena mbiyore andonsia sole na gukwanire abo gukwaligane kwa no yora hamangana maye kyunga chinsenye cyabo no butiko iliterane seras nyakunde sense milimo nyiryo nero Wilson makoliri tangane negati kwaligane cya senchira yugwenge Abanyakenyoro korwa liangoko hewodi yanyatieko hebunge ya kitutu cha South kokokero moroberio wokobekerwe stima. Mugambyo toke bagandi. Lazima liye konye toko nye bichinse weta. Lakini bono yakira magena ma. Batuko narama ega twara kuru kwe bikondo ga. Bono morocho to bikondo. Ya. Ntome seti. Abananchi koboligwa gwesokia sobonge na kubwata chikura hinse yo moroberio otuko kadi. Kitutu Central Ward nigo turegega gosegeta basae asegangene nayo gotukobwata chikura intuni gotukorukuna tuko kadi na andi guchenchi oborai nigo bochenchi bugwetera kubwata ekura. Barai gosangana abananchi goro yogo chia gwetiri chiko asoko koboko chinguro mwananchi goro ya magendro hali baganetie bakorerwe. Naegokora bichikiryo naritwa irekire bono tutageterie tiwe egere bintu bya Kenya bitenenerwe korengana no kugania ko mwaki ekura teri korengana no kugania ko ryo chori runo mochumbe bunanje.
Karibu omoncho omorigereria gochaka ekionga chinsenye emambia ya rero igabanyuka nyoro korwa riangoko egotoke wodi ya nyatike bunge ya kitutu cha Chesouth bagokera omuroberio bwestima inse y'oburai bwayo mujumbe omusikantoni Kibagendi ukwanekerekio abanyakenyora bunigo batebuna oboro bwestima nigo boraikirania maganio gnanne gosiria obokebago obwo bwabeire bokwanekigwa chingaki chia botuko Morikito Dibone Asanya orobotirwa sinchira yobwikira Nerituko riokorenta oburabu ase kenyoro kia riangoko yugotoke wodi anyatieko meye bunge ya kitutu cha Chesouth County ya Kisii chingaki omuroberio o last mile connectivity oika chinsemecho asokonyora estima na boigo bunenchera yamo yogoikirania magenderero chinsemecho mariete ngoro kuchoni ongera kerema kinore kya ngoko naonka nanda se transforme am the chairman kodire transforme na magendera roro bona so wenge gentongo teba ngankeria mugambi toke bagendi lazima rie konye toko nyebichise weta lakini bona yaikira magena ma batukona rama ga twara kuru kwebikondo ga bona muroche tobe bikondo ntomeseti gusangana bamenyi bekenyorekyo ni gobainaria mbuya mono guchia somo jumbe bworogongorwe Anthony Kibagendi na boigo kumuburia kugenderera gutuma magenderero chinsemo chonsi twabiri no moko manne asokonyora omurero gwetera ase omoisimi woito Kibagendi tinabiri no moko manane nabantu abaminto turatwensi twabiri no moko manne ntwanya korora murero gaiga kurugese bunense atongetwe anche ni no moko manene asomo esimi wa Anthony Kibagendi otogetero murero asengenja abana baito konya bagosomera ebigenga nare kwerereria Anthony Kibagendi omutombi ya mono asa magende agendete gotoretera gaiga intuntu abwate estima gaiga toroche bano gwetera Anthony Kibagendi otoretera estima gotorko bano mogoko ase estima yaito yachireria ngoko Anthony Kibagendi itagenderere abangi nanga imori moiriria asense mujende yenkwana yabo nigo basanga ngati yemechanderi babeire bagwetera anana soko baimeyo muzunte in fact abana baito bakwende school gari yangoko saa zingine ntubwati murero abana batakire preps cha mambi koma konyora abana bakwenda saa 2 saa 1 ndio abana baguze school postre motaka menjenda kwa deshenze seito kama gari kanyimbo ndobwate muchakistima bakanyora monta kurugari ile simye ngo shigocha asenje tutabwati estima ulindo mwelio ye nigo babwatuka egekuregetindi gochasa bakagerwa bobo ibi anene bechiwa ya chestima echo chiarorekanire komererwa matena bange ase chinsemo aho anena samatuka magega nyoro monto kusalia omana ko gotige yaya aba minto chiwa chia setanga kiende akiko nyora mbara manya kinja ta chikairana watu anabwati kubuja bono monto tadiorega oyora bororo ayo manya bone kinakia we mkeyi project yere ndwe no monto yo koibe mete ero ko be kwerensa ko barwere namba echenyora kana namba iteyo onyorwe tumaite egesibora beke bwa gogo gatore de project de to yaiga estime yebe kubuya abari batikana baro bacha kobeke rwe ride gere to konya se kenyoro wigai kuripoteria egetaseni kia gatembe kuroiga se kenyoro kia riangoko igotoke wode yanyatie kuibunge ya kitutu cha Chesouth ria nigongoro kwa Dipon Asanya Umuske anode Kipchumba yoromo bunge homochoro kiama kia ODM umuske Stephen Mugaka homojumbo West Mogirango na bego bunge yararieda umuske Otienda Moro negati abajumbe kurwase committee ya Justice and Legal Affairs abo bagendete gusangirira birengereria ko urwasa abananchi igoro yobo gochia wetelichiko ase bunge nene lirachikwa chinguru mwananchi igoro ya magendero haliaganetie haikiranigwe igo musangirikane uyu hoba kokorekana se chiabisi cha NCCDF ase bunge ya West Mogirango muri kitofati kadi Kisemba robotura sinchira yobwikira
abamenyi be kaunti ya Nyamira nigo rituko ria rero banyora ribaga yokorwa ebirengerero byabo igoro yogocha koroisigwa kwerichiko erio riko achinguru omwana inchi korwa ebirengerero byabo igoro ya magenderero aria baganetie egikaro eke nigo kiarawa no mubunge o West Mugirango Moske Stephen Mugaka omubunge omochore bwikiama kya ODM omoske Arod Kipchumba aboigo omubunge urarienda omoske Otiende Amolo kurwa as a committee area ya Justice and Legal Affairs as a bunge enene. Ni kikao cha bunge kutafuta maoni kuhusu sheria ambayo tunataka iundwe, inaitwa Public Participation Bill. Nierichiko bitenerete nganga kiaye tajiri ndigete eliogiria oli ko kana digo koiweka asikede gionsi gokora no mujumbo asikede gionsi mo president yo akora asikede gionsi kabana yae gokora bichikerio na litwa igekire bono tutageterie kiwe egere bintu bya Kenya bitenenerwe korengana no kugania ko mwakie kura teri korengana no kugania ko ryo chori runo mujumbo bunanje bichikerio muyalira gosembo kubwatikana naya niga bamenyi banyamira bagokera omuswada oyoiga asibateba imbuye na barabwo buchangiera ogochakiwa kwa magenderero aria baganetie. Hii mswada vile tumeambiwa tumejulishwa kitu kilioko ni tumekubaliana haya mambo tumeambia sisi that going forward Public Participation Amendment Bill is a very important bill, especially within us. This bill, a bill that will embrace digital engagement to the society. You find that I will not explain because of time. You also a mandatory timeline and transparency to the complex bills and public notice for a meeting. Tukipenda pia mnakuja mnachukua maoni nini tunataka kama barabara, maji na stima. Alafu tunarudisha mswada kujapa, tulipitisha tukiwa tumeona umetilia manani chenye tunaomba. Nonye nabo ibasabire chinsemo gete chikorerwe amaonjorerio. In writing by way of memorandum letter through the constituent offices held in the National Legal Committee in Parliament for onward commitment. So include the word to be submitted through the constituent development offices for onward legal action by the Legal Committee in the National Assembly. Let's go to 12A. A responsible body shall publish the outcome of the public participation exercise. I want the following words to be included there. A responsible authority shall publish the outcome of the public participation exercise and bring it back to the report to those who participated to see whether the matter was fabricated, duplicated, or there was certain exclusion because it detached whoever was on the wrong foot. Omwende oye kubakorire gusangiriria ebirengererie biga korwase abananchi igoro y'omuswada oyo omanyikaine buna Public Participation Bill 2025 buna ebarache korika oroboti orwo rorache gukwanirwa ase bunge enene. Tutatoa ripoti na hiyo kopi ya ripoti tutapatia Mheshimiwa Mugaka kopi ili yeyote anataka kuangalia kama hizo maoni yenu tumeyatilia maanani, utaona kwenye hiyo ripoti, na pia utaona ni jinsi gani tumebadilisha hii bill kulingana na maoni. Ingo ripoti regetembe koroiga chabisi che bunge ya West Mugirango echo chigotoke menye ward ya township e county ya Nyamira Fatigad Kisemba asomoroberio bogosangiriria birengereri igoro yo muroberio o public participation ase kaunti ya Kisii hokobori nigo kwabekwa se serikali uligereri na kwenyura abantu bare noburema ase kiribuna na barabo n'abakenya bunonde bwese ase kare ne kyu kyaragwa na bajumbe ase committee yo obori nigo bego kwabekwa ase serikali kubwatia na kutumika ebirengereri byo bigosangirirwa korwa sabananchi
maurigito Daniel Ontiri orobotirwa senchura yobwikirano ase gekaro ekyo kyabaletamo ensemo yabamenyi korwa ase county ya Kisii kyalingite gosangirira ibirengererio igoro ye bill ya mang'ana public participation muroberiyo nigokoreka ase ensemo yokwenana migerio noboremi meyumo chobosongo ATC noragwa n'omujumbe Otiende Omolo Mosike Samuel Chepkonga muno mujumbe West Mugirango imiye county ya Nyamira Mosike Steve Mugaka. The purpose of that bill is to act as a guideline on the conduct of public participation. It is also to impose an obligation for public participation on any public office or entity, either that intends to pass some law or take some action that might affect the public. Ase birengererio byabamenye kurwa ase county ya Kisii okuboria niko kwabekwa igoro yokonyora abantu balia bale no bolema ase birengererio nemeroberio engabuniga kubana barabwo libaga yokubasemesa yogochangia gukinense ya Kenya kuhusisha wale wasioona ili documents pia iwe kwenye braille. Kuna wale pia ambao wana ulemavu ya kutokuwa na uharaka. Hata leo tumejua wengine wamependekeza wapewe muda mrefu kidogo kuliko watu wengine. Na pia jambo lingine imekuja ni kuwa notice ya public participation iwe specified na iwe ni muda ambao unaweza kuwapatia watu nafasi ya kusoma na kujumuika na sheria yoyote ile. Egati yaria akwanero boigo no kanekerigwa igoro ya moncherorio asumurobelio yo boigo igoro yibirengererio kurwa sibinyoro wikase birengo byechi county. Watu wanataka kuhakikisha kwamba wakitoa maoni hayo maoni itatimizwa na isiwe tu ni maoni ya kutolewa alafu inawekwa mahali alafu hiyo sheria ama kitu kama hiyo inaendelea. La pili, kuna wale wanasema wananchi wakija kutoa maoni inafaa wapatiwe kitu kwa njia ya facilitation. Eti labda wanatoka mbali na wanatumia fare. Sasa kuna mambo kama hayo. Lakini kuna wengine wanasema tukifanya hivyo itakuwa ni kama corruption. Itakuwa ni ufisadi kwa njia ni kama kuambia wananchi wakija watapata kitu ili waseme chenye mtu amewaita ndio anataka. Sasa hilo ni swali ambayo pia tunasikiza tuendelesha. La tatu, kuna wale wanasema public participation inafaa tuandike ati itafika kiwango gani. Asense mwae Mosike Mugaka nigaboria emeroberio engabunega kogenderigwa na bagavana kubaba menyi ribaga lyokurwa omochangobo asoborai. Urging the county governments, once this national legislation has been enacted, to then use it as a prototype to customize how public participation should be conducted in their respective counties, so that we have uniform practice in the Republic of Kenya in the public participation of every citizen on everything and every decision that the Republic of Kenya is going to take. Moroboliga nigoli tukulia lero okorwa ase county ya Kisii neria ya Nyamira asili tukulia nkyo orachiko gendererwa uche ase county ya Kisumu na Kakamega. Nkuriboterega taseni kya tembe kurega ase county ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Ontiri. Itiko lia lero ni gawarai babasae korwa ase wodi ya Kitutu Central. Me yebunge ya Kitutu chache county ya Kisii bakora wano yokurigekero kyo MCA Josephat Sungura aso kwena na isegeto yokurikya unaba kichukura hinse yo muroberio otuko kadi maurikito dibone asanya na roboti rwa sinchira yowikira tuko kadi je wewe Nechinga kiriberera lya gesiasa ligenderete gukina na bigokwenekirwa anene Major Gongorwa Gusi abasae korwa ase wodi ya Kitutu Central egotoke bunge ya Kitutu Chache South besokire bono na guchaka kuralia okwelika buna bakichikura ase bari korawa no yokurie kerogo kyo MCA ase wodi yo omweshimiwa Josephat Sungura Mheshimiwa Josephat Sungura then coming MCA Kitutu Central ward
By the siku ya leo hii timu unaona hapa tuko kadi ile tumecreate group ile kuchukua bolinga aba saibons Kitutu Central engima na Kenya engima ngubata bale chikura ngoro ku Benjamin Manwa ni ngoro Kitutu Central Ward ni gotolege ga gosegeta basae asega ngene nayo kuchukubata chikura intuni gotokorukuna tuko kadi na ando guchenchi oborai ni go chenchi gugwetera kubwate kura nonya nabo ni go basingerera anene ekegoria geke ubwatekana nero inamba yabo enene ekageire gutibwaterania anene a sobochorio buya bere toko igwa mangana bagotebanga abasae nturi gutware kura na ari twabere togo chayunga ntubwate kura etubwate kebana woni to soki abasae bonse pukuru chinganga chonspi tunyara gwe soki tunyara gutware kura yaito elinde kura yaite nyara ko be sauti yaito elinde to boborabu wetara sabanta abandi bagoteranga ntubwate kura abasae mwenspi asimwabita tuko kadi kila mtu tuko kadi ne sabari ya chakire asokuraria enjiri goika ebinyoraime kora torrocha semechi ino kora torrocha mino etole timu enene ntabe togocha elinde tonyara gukwanira mangana abira atatu entera yo guchukubwata chikadi echi ene tonyara gochencho borai boro obobe ase ward yeito abasaya boni ngo barure okoboria gukubwaterana anena sogotwara eriogi erimo erio banyare gochora abaraya baya baranyare goikirania amagenderero bundiganeirie. Kuna link itakuwa inatembea. Ukipata link umeona umeinvitiwa, ingia kwa hiyo link kama hujashika kura, hata kama umeshika kura utusaidie ili watu wengine waweze kujoin, because tunajua a friend kwa sababu ntotwensi kwa pamoja tariki 30 tunachiweka tubwate kadi na robogima na repasari na kerento murai ni kura yao. So if you want to choose whoever you want to choose, my work telling out no tanga akira as long as work role otete ko chora elinde to change burai wagusiye ito na Kenya tuko kadi je wewe kuroiga ase woda ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii iliani gongoro kwa Dipon Asanya James Omunja Chofre mwanasiasa kurwa Kitutu Chache North me ye county ya Kisii na indo munchuria nigo hagikiri chinkwana chega cha barai buna homogusita isaini gochia kuranirikero kyo burai bensi ukana nigeta seni kya gatembe hemambe ya rero hime ya sensi muncha nigo chinga kecho haboliro mugusi kubwatesia na gusire ganga ya Dr. Fred Matiang'i usi bobochori hobonene aseboigo hasegetira basaya bake kweli kya buna bakichukura koba hari baga ryogo chia gochora barai bali baganitie tubwate kikadi abana bakore school chichenzi tuko kadi ndagete mogana with that slogan ngatiga tubwate kikadi egere to prepare ourselves for the general election year which cover 2027 naenda abantu aminto mumanyete nga 2027 twairire ira tutagete tonyora abantu baito babwate kikadi egere tokonye tochoro burayo buya wa Dr. Fred Okengo Matiang'i une president Fred Okengo Matiang'i ta ko president inyento bwate kikadi na number 2 buno mugusi gototaye tobe chinamba chinyinge chigo chigokonya presidential candidate yaito aete kiagera wanjiru goruisiko na intu gaiga buna bagusi ntotageti na abantu batebe ngakinga Fred Taisaini ngantu bwati kuregisaine bagusi abantu nabange batara register na nabange nambale bareto tuchinkaiga batabwati kikadi tigango tubaini courage nga barunka bagenda babwati kikadi abagambi batokonye ibipande bali batabwati ibipande banyore itarakenga kiri chikura karotoko genda gukimutwaria tigango na intu abarai bali tochorire ntoko na goteba ngaki nga Fred Taisaini kurugusi yaya na isaine ekiagere bisa kubinde bya support buno mugusi tigatogenda no murindo ryo yomonga Fred Taisaini is the 6th president kurugusi egepande umugitutu ito tako ni egepande nere nguba yao nere gochikotoroserio bugabio oburayo botogotebo buya bugochikocha 2027 please tako ni kura yao mapema ekiagere kura yao nere nguba yao ekarto kugenda forward enjere nabantu bakitu Chache North na koriro burai na koriro bwari for tukamange paka 2018 na retire ngasoa county government for 6 years administration na korira county ya Kisii una a director public participation stakeholder management and civic education igoni mwato manyo bonge wa management na and if you elect me as your MP I will fix education because in a profession na wonko make sure nga school ki aberi chingiya abali bayisanire bagosomia abana
abana bali bagokora kuruchi skuru ke baitire bachikoba professionals ntokonyora notorosi para goikatugania abantu batware none egari batware ebintu bagosoka arabu nabaro banyore nga babwate employment egochikoba enable batware resources chikoete pare unenchera yamo yokugendera kurugosira gochia se chiamate chisari kwenyara niko bana babwatani kurwasi abisi yomugimenere kuwe county ya Kisii Doris Donyabure baba bagosira homoroki wa bwigiredi gikumi kurwasi kenyoro kya bogisero he ward ya bgetenge bunge ya South Mugirange county ya Kisii oyoba bagotoria kurwasi nywa ya mapema asikali niko kwenye asinyirwe kugendera na masomo ye kubwatikana n'ubulemeru obukonye habwate iwono moroki goyo harachi kugendera na masomo ya se skuru ya baisike ya Nduru asoko boli wa kwaruro gochiasa barai kubwatirana n'abanyakinyoro unenchera yamo yogokora ebikorwa bekinyomo kya mapema ankuru kwebali nike muntu ngano obone ro bisero gatera umwana ona akuru kutibi nandege ikira bono igaga kina takama makonye mumoire sukuru umwana uye yanyare kana akabwata akeminja akagenda buoye akera ariko genda kirutite lakini rene nyasaye bwanjire mwamonkonye ire mwamokore ire shopping egera umwana oyo agende sukuru nyasaye tigamoseseni egera anyare kusoma unarende ekerengera keki arenge egera akore sukuru kana kaba acha gwekonya gututu gake ande nare gusaba gake nkeye imenyerete imicande menene ware gwancha monkonye none libati elime none kera umugeni undu gwasi agocho wa mwana rende none kurarura takogenda none muchiyo bandu chikuraro gusochi kuigamo aina nare gusaba gake abana bane bacandegete none yani bakurara bakencha abagutonda kubumwaka bakumwaka nabona bunango kwana iga none ginko litimbwa samari tango lokulidia nyakenyanya umugambi mu assistant chief ge sublocation ye group bugetinga oyo tere nera akuru kwevalini iga nenga yaye kikiagera twachaga iga na batori na barobu ba korie mirimo ba obisia emo women depuito Doris Donyabure etwachaga iga kwani apa yo mwana oyitu anyara ko batoko rescue kurwa se ari marriage okoro kudivina oyisa hivi na toko kwana iga ole mwane na ninashukuru ase timu ile kiara mwamaletere shopping mwana yatanya alikuwa bagagutunya school mwana ya nyomu ekera alingira itirwa so grade 10 lakini rende bona iganga gitengo cyarwa so school na agaiga no sobo babwato bokomuka indito gusaba bali bakonyara gokonye familia yiga banyekonya abana baro banyare gusoma nande banyare gutwara engengia lietana na nchengoro kuchana sinyambe kiyendo roni kurbogisero getembe kakyo mongina donya Doris Donyabure mbiyamo nasinga nchuku akorira amaya gucha sinke yo mwana Mohammed obwate imicande menene gwakorire shopping gakyo mwana oyo gabakora abana babere grade 9 enchiri kabura bakogende sukuru bono mwanyo tukarira gucha se moro mwana tonya gwachire gwakorire shopping umwana oyo akorire shopping ataite koira abana abe sukuru gakie tugusaba nga Nyasaye yore igoro akunekera omo yoro korigi chikura aramba ari okobako gucha sinke yo mwana Mohammed nyomba te yasobo maene pi abana abakurara nyaro tatu mwabo na mama mwabo arara buriri gaki mutinyo mwana ya mariga na intu moto tinya mariga mbiyamo nande mbiyamo no mwari omwana Donyabure uyo kabiro mu yumba hobo basi homoske Stephen Kengere Manoti niga sokire na kumwarigani muraiben somoske William Ruto asorongo ruausi heikigucha Manoti yo kwana nabaliki bamangana niga bolira baraibonsi bagusi kumwarigani murayo yo munene aseriro bali Kenya na korokya maskani chingaki chetaro yae Manoti boigo niga habolire abamenyi babo asiase ntunde ntangane bamwarigani murayo yo na kwategerera keri arabaretere ego narago tebo ngati gajiche tumukarabisite kabisa achiche ibintu biriya bwategurwa serikali yaye atuatanire bike magendera no tutagete tora magendera gukoreka na kero mageni bino yago jicha ntugune community otugwenda kumatebi na mageni ndo kwenshi gutaka kujana bagoja gusia tarororo akwani abagusi na bwate injera baratake kubanga ibintu byabo onde yora kani ndo ngore tacha igetu yuko tora atake no morembe na no morembe yo tuyita gite gusina ndo tuyita gite kenyengima na maskani
ekine kintu kingenje kenene mono ngotebi buna abantu ba wone babo basi to basi president jana gojoke sanga chora tu na takaba basi baja so bonginya maje bamo welcome uno tuwa tobo kongubora rio wonene gwiji para ne binta wao achiche na intulende ato chakirie gendekyo wono kyane roro bisi andika roro bisi to Muhammad skani tumobori bitoko moboria na intu atokorere ekiagara na intu no toko na Kenya bande na inde na boto takire tonyo wala services si kurwa se president abantu tobotogi aintu atobutorere kirie aitire kinse mawao abutorere Kenya bande balia satarire bantu baitu tomoro kingantu amo ganeti ekiara tubato kongwiji para unabone para ya ito ekoruigare agene material ejiche borangi ejiche bakomo bonde gene nyacheki epare ende tinya mache egende gyonseri egende nyabisia ekorunya bisia tire egende kiobeki egende menua ejikobeteri egotira igare material ine ere pare to chandete kapisa nero nare kugania president gago jenda to jako motebia atokonye ikine kigende kende to chandete no mubasi bono igabunere iga nande ndete ko motebi ngambia bone president ka to jite state house e para ya chachi to jagete 2017 ya kwama une kazo state house na njite e pare ya chachi kuru itumbe ujimotonto e contractor na ere para to tebia president ngambia bono sana abaria na bantu baria baneme bibata bwatie chikura ne bibande mona abana abaita bake onare ko basaba babwate bibande tari bibande bajikubwatira chikura chioka ebibande bira bakonya saange batagete bagende yabandi college abandi batagete bajikuriye gas yike bande ndegendo kyamana kabisa abana babwate bibande bajibijiko bakonya saange asoko gende college asoko jikuriri chigasi naende utabwati kura gochori mburi urakore iga karo gwate kura nayo korora sote duwake kura ukekero ndaigo kubetereria iyo igire right yao ya demokrasia yeli jikoria Kenya umuntu asa decide agokora ndite yura murusio lakini generally bina wa Kenya tutagete peace etayo endongeri turakwanya sense asoroboturu rumusike manuti etanyo rumuti mokomoke tukwirana tugende ne kyunga sinchira yoboikirano Peak Dental Clinic nenyagitari kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwatu muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkogwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enyagitari nige kurubo kale bwo bwensi asiri golire nsekegima mbabwate nsema sabana bakubutera nabo igokogoserelia obokoreri bwabo no bwabo ngo nando bwikirano wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imeyo mucho kisi asama gacho a Uhuru Building asirirongo liri igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boigo nabuko nyoro gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke boigo nabuko nyoro gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu.
Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligolinse nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabweko kurose chikampani au locks and accessories mbabwate chichogo se toilets echochire chechingenjo au nabweko n'ebintu bikutumikase e bathroom mbabwate kitchen sinks nabweko n'echitap mbabwate ebintu bikukora plumbing au babwate marbles and granites nkonya bale MDF boards konya bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya selikolirense niko bakutuka ase nyombere manyakantabuna Cansons Plaza asebara ya Kisi Kisumu imbe muchiyiga obusungu asamange naboko bakirisi bikwetera se chinamba cyabo 0703943972. Karibu na ndo mwanchumo likirelia konyi bomurai bense Profesa Kithure Kindiki igarure kuro gocha saba na siasa au bagendete ko batumika basai bikirani hamagani abo hage siasa bwana se hensemo ya Kitare he kaunti ya Trans Nzoia Kindiki ni igarure ko bolia gocha saba na siasa ko bekense mo siasa na gokorera mananchi amagendro ayo baba chorrete. We are going to create jobs for the young people of Kenya. They will not be available to be goons, to be hecklers, to be bloggers, or to be voting machine to elect you when the time for election come. Lakini ukitaka mashindano, tushindane na kufanyia wananchi kazi. Tushindane ni nani anafanya kazi zaidi. Tusishindane na mambo ya ukabila. Tusishindane na mambo ya vita. Tusishindane na mambo ya matusi. Tushindane ni nani anaweka bidii kusaidia watu ya Kenya bila ubaguzi. Hawataji barabara, hawataji maji, hawataji soko. Kazi yao ni nani aende, sijui nani ataenda, nani atarudi. Hiyo haiwezi kuwa agenda. Ule ataenda, ule atarudi, ni mambo ya wananchi kuamua. Na wakati ya kuamua haijafika, ni next year. Tulizeni mboli, siku ya maamuzi iko next year, na mwenye kuamua sio wewe. Sio wewe unapiga mdomo huko ukisema one term, ukisema one must go. Mwenye kuamua ni mwananchi wa Kenya, mwananchi wa Trans Nzoia, mwananchi wa hapa maili 7 ndio atapiga kura. Ni kweli si kweli? Si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtasema nani MCA, nani mbunge, nani governor, nani senator, nani women rep, nani rais? Ni wale wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Ni wadosi wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Karibu mwanchumo likirelia kionga chigosoli asomo sangerekano oyukiranwa no waziri we chigosoli Salvumbuya muraibe kiombe kia FKF Hussein Mohamed mulikiase he wizara ya chigosoli Elijah Mwangi niko bene kiribu hapa Kenya buna chigosoli hechianya likulikigwa haigeme ya Kenya na gwanchirwa nigo chire emiye mamerongene na 5 na bwigo nigo bene kuna FIFA nigo yayancholire Kenya gochia kwarigani ebiminano bya FIFA Series 2026 women ebyo bira chigo chakabene chi tariki 11 weka 15 omotinyo gochokane Wycliffe Tyson Manyara norogotura sinchira yugwikirano
ase omukutano onyara gwikiranwa amona FKF President Hussein Mohamed, Principal Secretary in the Ministry of Youth Affairs and Sports Elijah Mwangi, Cabinet Secretary for Youth Affairs, Creative Economy and Sports Honorable Salim Muvuya nigo banyara gota babuna wikira bona iga chigosori ao chanyare kweli kiga Kenya nigo chire emia yamo emerongene na isano na isato. A sponsor of football, volleyball, name them, all sports. And for information, we have registered over 148 sports disciplines. So the government is the major sponsor. Na boigo omweshimiwa Salim Mvurunya nigata babuna FIFA nigo yachorete Kenya bune yemo yense asekeminano kia basubati FIFA Series 2026 kirachie kogosoreliwa. I'm therefore, on behalf of the government of Kenya, I'm very proud to announce that FIFA has selected Kenya to host the 2026 FIFA Series women matches, and this will be the first time that Kenya hosts a FIFA global football event, and therefore this is a milestone that speaks volumes to our growing credibility, readiness and influence on football development and hosting of the global sporting stage. Chingo yecho nigo chirachie go cha kabene chitariki 11 chomutenyokane mpaka chitariki 15. The matches are slated to begin on the 11th to 15th of April at the Nyayo National Stadium, and Kenya therefore stands ready to once again demonstrate its proven capability to host and deliver world-class international sporting events. Kenya neyemo egatie chinse boigo yanjeirwe ase ogochia kogosoria chingo yocho bosani asense engema. Kenya has further been selected among 48 national teams to participate in the FIFA International Friendly Matches, a global platform that brings together a diverse range of competitive profiles that serves to strengthen football development both on and off the pitch. For the women's series, Kenya's Harambee Starlets will definitely fly our flag very high as they take on India, Australia and Malawi. A launchpad to showcase emerging talent and elevate the profile of women's football across the region and beyond. Ase etimu enene ya Harambee Stars eyo yarwa iga Kenya emambia lero nigo yeka Kigali Rwanda asera chiko koyana amone timu ya Estonia ritukolia Ijuma na boigo ritukolia Jumatatu mbachi koyana amone timu ya Rwanda. Same spirit, our men's national team Harambee Stars, they have just departed this morning for Kigali, Rwanda, to participate in the FIFA men's matches. They will face Estonia in their opening fixture on Friday 27th before taking on either Grenada or Rwanda in the final match on Monday 30th of March 2026. I'm therefore confident that the team is well prepared for this international assignment, and as a country we will continue to rally behind them, both at home and on the ground, having sent a delegation to motivate the players and boost their morale. Na ase chidro chingoyo ya Musati Cup echuchi akoretwe igoro nigo chira chikogosorerwa chitariki 10 amona chitariki 11 chomutinyi okane. Posta Rangers nigo era chikokoyana amona Nairobi United. Kuta Collections FC era chikokoyana amona Shabana FC. 3K FC amona Pandali FC. Mfalme FC amona Muranga Seal. KCB FC kokonyana amona Chebaiwa Lions FC. Kakamega Homeboys amona Ulinzi Stars. Kenya Police amona BB Bread. Tusker FC echikokoyana amona Kariobangi Sharks. Wycliffe Tyson Manyara ekionga chigosori. na gwikiraga bumwancho murigereria no gwikira omwelio bwa mangana mayeye kionga chinse inye chia bono butiko
Ilitarani Cyrus Nyakundi asense meli bimenyererio ni galinge Wilson Makoli na go sabiro taro bulikiriria na biko butuko burubia. Kila nafsi na Tuichande kuralia ugukwa kwa Eunice Kemto Ondimu ugukwa kwaraliwe kwa Eunice Kemto Ondimu nigo ale omwana bwa balinyagusira atura na bonaliri nomurugi bwondimu Nyamwega ngina atura Mariari Ondimu rishabikire jiredio Kerongo Porina Nyanchama Jen na Jashon Nyaboga musubatu mwabo nyagusira Njore nyagusira Osora na Manani mukamu mro mwabo abali nyagusira Oboko abali bakuru kwa Kerecha igati abande abange ngina moke Atura Abel Isaac Mose Jared na Unyok ngina kuro Dennis Isaac Margaret Zakaria na Douglas mubere n'urusugwe enkendu ya KTRH chiraliki emerongo ebire nenyo mutinyu gatatu litiko lia tichi kabirego se Tuesday asabiruna kanigwa chitaliki emerongo ebire naisano litiko lia Jumatano mutinyu gatatu mwakoyo asekenyero kia Nyamecheo ibeno ward nya ribari chache ime county ya Kisii okunugo kwa tuaralirie kumongina Eunice Kemto Ondimu kurwa asechi studio cha Gatembe Radio na Gatembe Television ituatumira ngora na magombo nyasaye abaye obole muchiga kichi choba kendo banene Bwana akija wale wote kila